Le tuta ṭum hin computer chungchang inchuk ding a na. A details in thaw naw ngai ta, amiruokchu ei hriet ding poimaw hai ei hril ding a nih. Tulai khawvela ding chun computer hrietna ei ti dim, computer knowledge hi a programming language hai am a ni naw le, software program ziek dan hai am a ni am a, ei va thaw naw khawma, ei va hriet naw khawma, tlangpuia ei hriet ding tul hai, ei nitin nuna ei hmang hung ni ta leiin, ei hriet ding tul hai, tlangpuia ei hriet ding hai tuta ṭum hin ei hung hmu ding a na. Tulaia ding chun a bik takin chuktuhai, student hai khawm ni inla, a ni naw le sinthawtu sawrkar sin am a ni naw le private sin am a ni inla, khanghai po po khan mathei lawi hung hmang ṭulna hung um ta leiin. Chuleiin chun computer chungchang, computer iem a na, iem a na computer a um hai, a um hai maw, ti hai ei hung chuk ding a nih. Chun computer ei ti hi chi hni, thil pahni a inthoka siem a na. Chuonghai chu tlangpuiin inkhatna ding chu, ei hriet thei dan ding chun hardware ei ti a. A hardware chun pahnina chu software. A hardware ei ti iem a na ei ti. A hardware ei ti chu computer kha taka a parts hai po po ei hmu thei le ei them thei hai kha hardware ei ti. Entirna dingin lai hin a lim ka lak a lai hin. Hi vena lim pahni ka nei a. A hmasa lema mi hi i PC ei ti dim. Karchang PC, personal computer dam ti ta, karchang desktop ringawt dam ti ta maw. Hi computer a nih, desktop PC. Hi desktop a ei hmu thei le ei them thei po po a parts hai hi, ngai hi. Ngai hi, iem ei ti a hardware. Hi takin en inla PC hin. Hi pakhatna chu hi va hi. Hi hi. A monitor, a lim inlangna monitor. Maw hi. Ei nia. Chu chu hi va hi. CPU, Central Processing Unit hi. A hruk am ei ti ding maw. Hi. Computer hruk ei ti dim. Hi hi CPU ei nei naw. Chu chu hi lai hin, hi hi keyboard ei nei nawk a, ha typing na le, ei type na, ei sut na, ei ti dim, ei type na, ei ziekna, ha keyboard. Hi hin ABC ei hmang ta hi, sunga hi, chunga hin maw, ka ei hmet a, ei type na. Chu chu hi lai hin speaker a sound a ri ngaina ding. Chu chu hi lai hin a mouse ti um nawk a ta hi, a mouse ti chu a control na ding ei ti dim maw. Hi taka sin ei thaw pha ta, ei sawn velna ding, ei sin thaw control na ding ei ti dim. Hi ngai po po hin, hi ngai po po hi. Hi va desktop a parts a na chu. A sunga khawm hin ieng am tam tam parts a la um pei nih. Khanghai po po kha a hardware ei ti. Chu chun hardware ei ti chu iem a na, ei hmu thei le ei them thei a parts hai po po kha. Ngai hardware tlangpuiin ko na ei ti maw. Hardware ei ti a. Hardware khawm khan chi te te a hming khu a sunga um hai kha hming dang dang an la nei nawk pei a. Kha hi chu hril ta naw ding. Chu chun hardware iem a na ei ti chun, a computer parts tina a nih. Kha kha hardware ei ti a chu. Chun hi lai hin a lim pahni en nawk inla hi laptop ei ti a hi maw. Hi laptop. Laptop hin chu en ro. Monitor ei ti dim, a screen kha. Le CPU ei ti dim maw, ha va hruk ei ti ha. Chun a speaker le keyboard hai hmun khat sakhata um an ti. Sakhata an siem. Sakhata um an na maw. Na chu hi va PC ruok hin chu, desktop ruok hin chu a parts hai hran hran in. Hi hi. Sakhat tawpa um ni loin a um a. Computer ve tho in. Chu chun pakhat hi PC ei ti a, pakhat hi desktop ei ti a. Chu chun hi va parts hai po po kha hardware ei ti. Tu khan hardware iem a na ti hai ei hril ta. A dawt nawka chu software. Software iem a na maw. Software ei ti a hi computer programming, computer program a nih. Computer program ti ngei ta. Computer program. Software ei ti a hi chu ei them thei ni lo hai. Ei mita direct a ei hmu thei ni lo. Sunga sinthawna dingin thil iem a na um a. Computer program ei ti a, kha kha software ei ti. A software chu en ro hi hi, ei hmu thei naw hi sung hin. Ei hmu thei, ei them thei hai chu hardware chau a nih. Chun computer tuhin a tharin chawk a, PC khawm thei, laptop khawm inchawk thei. A tharin chawk a, bazar-a inthokin. Na chu a tharin chawk khan direct-in i zuk hmang el thei naw nih. A hardware chu inchawk an hute. A hardware chu inchawk. Computer inchawk chun a hardware ko. A hardware inchawk sa tina na maw. A hardware hai chu parts hai khan na computer khan nel. Na chu kha direct-in i hmang thei naw nih. Ei hmang ding chun iem ei thaw ṭul a, software install. Software install ṭul pakhat. Software ei sie ṭul kha computer chu. PC khawm ni raw se, laptop khawm ni raw se. Chu thil ei sie hai chu software ei ti a. Maw. Software hi chi hni nei ṭhe nawk a lai hin. Chi hni nei ṭhe nawk hin. Pakhat hi operating system ti ei ta. Operating system. Chun a dang hai po po hi application. Application. Chun software hi chi hni nei ṭhe pek nawk a. Chu chu tu ham an nai ti chun operating system ei ta, chun a dang hai po po hi application ei ti nawk. Chun hi computer, PC khawm raw se, desktop khawm raw se, a tharin chawk. Software ei thun ding, ei install ding ka ta. Ieng software am a hmasa takin ei thun a ṭul lai ti chun operating system ei thun a ṭul. A hmasa taka ei thaw ding chu, ei install ding chu operating system hi hi. Operating system hi chi hran hran ei nia. Tulaia ding chun, a tlangpuia ei hmang hai hi Windows ei ti maw. Windows ti ngei ta. Windows. Windows a khawm hin, a version dang dang um a hin. Windows hin version dang dang an la nei nawk a. Na chu tlangpuia ei hmang tulaia ei hmang. Dawr hai khawm rawi sien maw, computer, hi va, lekha insutna dim. Dawr hai hmang hai lekha insutna khawm hi. Taka hmang hai software hai po po hi 99% ti ngei te. 99% chu Windows hung a ni hmang. Tuta ka laptop khawm kei khawm Windows ka hmang a. A chu Windows hin a version dang dang um a, version dang dang kha ieng version am hmang. I nuom nuom ei hmang thei dan chung chung maw. A suok thar tak kha. A tlangpuiin ei hmang nuom hlak a. Suok thar tak kha ei hmang hlak a. A hluia mi khawm ei hmang thei nuom chun a buoina um nawh. Chuleiin chun hi operating system Windows hi a tlangpuia 99% ei hmang tlangpui. Windows ti naw khawm operating system a dang a um. Linux ei ti hai. Linux ti hai khawm um a ta. Maw, chu ba Mac hai khawm um a ta. A dang dang ei la um ngai. A chu ka hril ang khan a tlangpuia ei hmang. 99%, 99% in, 99% a ei hmang chu Windows in. Chun computer inchawk a, ei hmang ding chun a thar inchawk a ei hmang ding chun a hmasa takin iem ei thaw ṭul a operating system ei install ṭul. Ei thun a ṭul operating system kha. Windows i hmang thei a, Linux i hmang thei a, maw, Mac a mi khawm, Mac a mi, ieng khat chun Mac a mi khawm i hmang thei a. Chun, na chu ka hril ta ang khan, tlangpuia 99% ei hmang chu Windows operating system. Chun, pakhat tak ei install ding hi hin, Windows hmang chun Windows edit chun Windows install thei ka, Linux hmang edit chun Linux install thei ka hang khan. Ei, pakhat tak edit tak operating system kha install. Chu zo operating system install zo khan le, application ti ta. Maw, dang software dang hai po po kha application ei ti. Kha ngai kha install nawk. Kha application chu tam tam a um a, edit dan. Ei hmang nuom, ei sinthaw nuom dungzui dan khan. Ei sinthaw ding dungzui khan application a install hlak a, edit dit, entirna dingin, hla amanih, video amanih ka en ding chun video players ti ngei ta. Video players. video player install ei ta. Video player chu tuta ka hmang chu KM Player ti ei ta. KM Player ka hmang hlak a. Hi KM Player naw khawm tam videos player sa um a nih. Chuong bawk chun image hai maw, photo i en theina ding chun photo viewer ei ti ding, application pakhat install nawk ei ta, thun tul nawk ei ta. Chu tam a tam um a nih, photo inkhatna ding khawm application ta ka hmang hlak chu Picasa ka hmang a ken, Picasa naw khawm tam a tam um a nih. Chuong bawk chun danghai, ei sinthaw nuom dungzui khan maw, ei dit dan dungzui khan, ei dit dan chu ei thil thaw nuom dungzui khan application ei ti ding hai kha, ei nuom nuom, ei computer khan install thei, internet a inthawk ei download a, install el. Taka application a install, a tlangpuia computer a sin ei thaw ding chun i ding, lekha ei type ding am a ni naw le, presentation iem a ni siem ding chun maw, a ni naw le, data iem a ni, hisap ei thaw ding chun, ei hmang tulaia, ei mei ding, ei hmang a poimaw chu MS Office ti ei ta, Microsoft Office. MS Office. MS Office sunga hin Microsoft Word a um a, a dang dang um, Microsoft Excel ti um nawk a ta. Microsoft Excel, chu zoa Microsoft PowerPoint presentation khawna dingin PowerPoint hmang a. Chu zoa a dang dang a lo um nawk pei hi Microsoft Access ti hai, Microsoft Office sunga um hin. Hi ngai hi Microsoft Word, hi ngai hi lekha type-na ding tlangpuia ei hmang hlak. Hi ding maw, hi Microsoft Word hi. Chu zoa hisap iem a ni ei thaw nuom a, data iem a ni ei siem nuom chun Excel hi tlangpui ei hmang nawk. Chun presentation iem a ni, seminar presentation am a ni, iem a ni lecture presentation thaw ding khan le Microsoft PowerPoint hi ei hmang nawk a. Ngai po po hi application vong a ni nawk. Kha, ei dit dan dungzui maw, ei hmang nuom dungzui khan, internet a inthawk ei kha software kha application kha ei download a, install el. Entirna dingin application dang nawk chu WhatsApp, WhatsApp khawm application tho a ni chu. WhatsApp khawm application tho. Kha application chu tam tam install thei nuom dan, i dit dan dungzui hmang nuom. Kha ei ta sin thaw nuom hai kha, i manna kha dungzui, internet a inthawk ei download a application hai chu install el. Kha lei khan computer i mana, computer chungchang tlangpuia i mei ding maw, ei hriet ding poimaw hai, mi ka tum nuom hril an tia. Tu hril kir met inla, iem ka hril a tu khan, computer hi thil pahni a inthawka siem hlak ei ta, pakhat chu hardware, hardware chu parts hai kha, hardware na sunga chu electronics thil um po po hai kha, ei hmu thei le thei kha parts hai kha hardware ei ti. Chu zoa ei hmu thei ni lo, direct ei hmu thei ni lo, ei them thei ni lo maw. A dang sin ei thawna dingin kha computer ei hmang thei dingin thil pakhat, thil dang ei thun nawk a tul a, kha ngai kha i mei tia software ei ti. Software khawm chun chi hni ei ṭhen nawk a, software khawm pakhat operating system ei ta. A computer a thar ei chawk khan, a hmasa taka ei thun ding chu hi operating system. Operating system pakhat tak kha a install a tul. Operating system chu a chi dang dang ei nei a, ka hril ang khan Windows ei nei a. Windows khawm version dang dang ei nei a. Chu chu Linux ei nei a, Mac ei nei a. Pakhat tak hieng lai hin, pakhat tak kha, ei hmang nuom tak kha a install nawk a ni chu. Taka, 99% ei hmang chu Windows ei hmang a. Windows khan Windows 11 am a ni, Windows 10 am a ni, ti hai, a version dang dang um a, tak ei ka hmang Windows 11. Windows 11 naw. Maw, chun a dang hai, thil dang po po, software hai kha application ei ti a. Kha kha chu i nuom, i hmang nuom hai kha download ta install thei. Video film am a ni en nuom chun, video player install tul a ta, chu chu video player chu dang dang ei nei a, KM Player ho. Pakhat a na KM Player ka hmang hlak a, kei chun chu baka image, photo hai en nuom chun maw, photo viewer ti hai, Install tul nawk a ta chu tam tam photo viewer khawm nawk a, Picasa hi pakhat a nih a. Maw, chu naw le lekha mani iemani, lekha dam i type nuom a, i sut nuom a, naw le data iemani, data, sa bai, office-a record hai inkhatna dingin sin i thaw nuom chun Microsoft Office hi, Microsoft Office hi a tlangpui hmang a, Microsoft Office-a chun Word a um a, Excel a um a, PowerPoint, Word hai hi, Microsoft Word hai hi, lekha i type-na, Microsoft Excel hai chu hisap thawna tlangpui maw, data inkhatna, PowerPoint hai presentation khang khan, application chu ei hmang nuom dungzui khan tam ei install thei a nih. Chu chu computer a tlangpuia ei hriet ding poimaw tool, tuta tumin ei hung hril a nih. Aw, chun zo ei hriet ding chu nakin ka hril a. Computer a thar inchawk khan iem ka hril a, a hardware chu inchawk sa a, a software install ka tul ti ka ti kha maw, software ei thun ka ti kha. A software an ti mei thun hmasa, ei thun hmasa tak ding ka ti kha, hi hi, operating system, hi hi. Operating system kha ei thun hmasa tak ka tul a. Operating system kha, hi hi, Windows hai hi. A hma chun, a hma lai han chu hi computer a thar inchawk hin operating system ei thun sa nuom pek ngai naw chu. A tharin kha software hai inchawk a, khan ei thun, ei install hlak a nih. Ana chu tulai computer thar, laptop man computer inchawk hin, thun sa nuom pek an ta company khawm, mi ding an chalak ta maw. Operating system hi thun sa nuom pek an ta. A tharin ei va inchawk ta naw nih. Ei inchawk, a computer inchawk khan, ei inchawk sa der an ta. Thun sa nuom pek an. A san chu ieng le hung thaw am a ni ti chu maw. Chi operating system hi Windows ti lang, hi hi, ka hmang nuom. A hma khan chu thun sa nuom pek ngai naw, ana chu tulai chu thun sa nuom pek ngai. Ieng le an hung thaw am a ni ti chun, software hai hi a man um vawng an chu. Operating system Windows install, Windows hai lem chu a man tam a, tam a ti. Pakhata 5000, 6000, 7000 dam a ti. Na chu, a genuine ei ti ti maw, original. Ei hmang ngai naw. Tlangpuiin computer, net, internet an thaw ei download a, ei download a, pirated software ti an ta, dan ni lo, mi ding, dan ni lo a mi, original ni lo ei ti ti. Kha kha, ei download a, ei hmang hlak an chu. Kha ngai thaw khan company, software company hai, iengzam an loss ding. Kha khan hung hriet ta lei khan tulai chu iem an hung thaw a, computer, laptop khawm sin, desktop khawm sin la, tlangpuiin, ei inchawk khan a thar, operating system hi thun sa nuom pek ta khan. Kha kha inchawk sa an ta chu, computer inchawk lai hi. A thrana, original ni lo, pirated maw, internet an thaw ei download, annawleh ruolhai ta an thaw ei lak. Va install ta lo, install sa nuom pek an ta chu. Kha inchawk sa, pawisa ei pek sa der an ta chu computer inchawk lai hin. Kha ngan hung thaw an ta chu tulai chu. Chuleiin operating system hi tulai ding chun tlangpuiin laptop thar man inchawk hin, a tharin i va install a tul ta lo. Thar inchawk khan operating system pakhat Windows man email install sa, thun sa hung pek ta ding chu. An chalak an ti chu company khawm. Chuong ang bawk chun, a tlangpuiin hi application a Microsoft Office ei ti hi maw hi, MS Office ei ti. Hi khawm mi thun sa hung pek an ti lai chu. A hma lai chu thun sa iengkhawm hung pek ngai naw, tulai chu thun sa hung pek. Hi va operating system ti lo khawm kha, Microsoft Office hi thun sa a tlangpuiin a tam lem a chu en inla, laptop thar inchawk hai khan. Thun sa hung pek an ta. A thrana, ei ruolhai ta a thawka software va lak a, va install man annawleh computer an thawka download, internet an thawka download a, va install man tul ta lo. Hi pahni hai hi tlangpuiin Windows operating system, Windows le Microsoft Office application maw. Thun sa hung pek. Kha ngai kha, computer inchawk khan, a thar inchawk khan, online man order naw dawr an thawk ai veng. Thun sa hung pek der an ta, i va inchawk sa der an ta. Company in chalak, dang sui lai. Kha khai, thil pakhat ka zuk han sa met na sin la. Kha lai khan computer, in hriet ding chu computer, iem a na, computer sunga ieng ieng am a an um a, maw. Ding hardware ei ti iem a na, software ei ti hai iem a na. Hai, in hriet ding. Poimaw, poimaw. Chun i hril zawm nawk lang lai application a hin. Maw, hi application. Application a hin. Entirna ding internet i browse nuom chu software pakhat install ṭul a, chu chu browser, internet browser ti ta, browser. Hi operating system ni lo chu. Browser hi tam tam chi dang dang um a. Chrome um a, Chrome hi ei hmang tlangpui a. Chrome um a, Microsoft, chun Microsoft Edge ti hai, chun Firefox ti hai. Chi dang dang na chu a tlangpui ei hmang chu, kem ka hmang hlak chu Chrome hi ka hmang hlak. Hieng ang hi internet, i computer internet i hmang nuom chun, browser i nei naw chun internet i hmang thei naw. Chuleiin browser pakhat install ṭul a. Microsoft Edge ti an ta. Microsoft Edge khom hi browser tho. Hi a tlangpui ni hi, Microsoft Edge hi install sa khom hi hung hlak. Hei va install ṭul ngai. Na chu i hmang pei bek ngai naw chu. Kha lei khan Chrome hi download a, Chrome hi hmang. Hi naw khom, hi ngai pahni naw khom, dang dang khom hmang thei nei. A tieng Firefox hai mani, maw, i mani. Dang dang browser install thei. Na chu Chrome hi a tlangpui a hmang hmang. Aha. Chuleiin chu in hriet ding chu hi Chrome ei ti hi iem a na, operating system ni loin application pakhat ve a ni ti kha in hriet ding chu. Chun lai ka computer chu entir lang cheu hi. Hi. Maw, hi hi en ro hi. Google Chrome ti an ta hi. Internet browse na ei hmang. Hi. Hi hi operating system ni loin chu hi application an chu. Chuong bawk chun lai hin Picasa ka nei a, hi Picasa hi, hi hi iem a na, hi hi image, photo enna, photo viewer ei ti ding hi pak Picasa ka hmang thei. Chuong bawk chun lai hin Microsoft Edge khom hi browser tho, internet browser tho a nih. Internet hmangna ding. Na chu hi browser i hmang pei bek ngai naw chu lai hin Chrome ka hmang lam kha kan ka download a, ka install. Chuong bawk chun lai hin en ro, Foxit Reader hi pakhat ka nei nawk a, hi PDF reader, PDF hawngna ding, PDF enna ding maw, PDF file. Chun Mendeley ti hai ngai tu khan an ngai, sin thawna dang an ngai. Chun OBS ti hai a khang khan. Chun hi lai hin KM Player ka nei hi video play na ding. Video play na KM Player ka hmang a, chun a dang dang an nei thei, dang dang install thei hmang ding ding zing. Hi ngai po po hi application ni, operating system an ni naw. Ven thu tu. Lai khan ka hril nuom chu iem a na, computer sunga hin operating system pakhat ei install ṭul a. Chun a dang hai kha, dang hai po po kha application ei ta. Kha kha application chu tam a tam install thei, hmang nuom dungzui khan. Video en nuom chun KM Player i hmang thei a, photo en nuom chun Picasa maw, chun typing mani thaw nuom chun ngai MS Office ei ti maw, Microsoft Word, Excel hai. Ngai. Ei hmang thei a. Internet browse nuom chun hi browser pakhat tak Chrome, Google Chrome mani, Microsoft Edge mani hmang thei. Chu chu, tuta ṭuma computer chungchang tlangpuia ei hriet ding poimaw hai, a tlawm a zawng ei hung hril a nih.